Di mana, sayang? Di kantor. Emang Yaya kerja kantor? Eh, gua kagak sangka. Ya syukurnya kali Yaya kerja mah. Ini Yaya, ku sayang. Iya, kira-kira kapan Bapak nih mau disedot? Oh, Yaya pintar nyedot ya. Abang macam kagak sangka, aduh. Di sini kalau soal sedot menyedot emang Yaya pintar kali ya. Iya. Ya, halo, tenang coy, lebay ini lumayan sedot. Ya. Ya elah, bisa nyedot ya, Neng, ya. Biar bagaimana gue jadiin nih bisa nyedot soalnya. Hah? Ini Yaya mana? Ini saya, Pak, dari jasa sedot WC. Yaya tukang sedot WC. Ya Allah. Ampun. Gua kira Yaya.